10 Majlispur Assembly achukthaini Binapani Gram Panchayat bisingo tongnai Tiprasarok Binapani kamio Tipra Mothani lamsongma panda songchajakha. Lamsongma pandao Bubagra Tiprasani bagwi uansukma kaham bai dophani thinangno swnamwi kwlangnani uansukjakno hamjagwi tei koktisalo Tiyari Mairang amchaio Bubagrani kaya swnamwi hanang pinang khlaimano bwkhao nangjagwi lukurok Bubagrano logi rwui Bubagrano phan rwnani bagwi Tipra Mothani bodolo phailaikha. Binapani kami amchaini CPIM, BJP yakarwi 22 nukhungni baji chuku voter Bubagrano logi rwna hwnwi bodol bodol phailaikha Binapani amchaini lukurok. Pandao manjakha ADC haphangni luku samung hamkrai bedekni samung chariphang adong mwchang Chittaranjan Debbarma, MDC Rabindra Debbarma, YTF Sodor District Working President Aichuk Debbarma, Majlispur Block President Sudhir Debbarma, TWF Block President Lily Debbarma, YTF Central GS Lemon Debbarmano khobwi borom gwnang adongrok manjak baikha. CPM bodol yakarwi phainai Tanuj Debbarma lai thangjak salo tamo wngkha, tamo khlaikha sawi khwna rwkha. Bodol yakarnairokno lamsogwi yachakha tei kok narwkha ADC haphangni samung chariphang adong mwchang Chittaranjan Debbarma. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. Tipra Mothano hamjagwi, Tipra Mothani naharmung, dophano mwthangnani je naharmung, tamo hwnwi ba thangnai 72 bochoro chini borokno o jagao tibiri phaikha, chwng komornani thangwi tongo. Chini dophano mwthangnani bagwi Bubagra yapri sema bai chwng tabuk tewisa aswk bochor chwng kaisa bai kaisa gwdalya tongmani, aswk bochor chwng thansa khlaiwi chini songbidhanni manthaino chwng mannani je chaitiyok khano o jaga phai sokpaiya, Bubagra phai sokpaini yagulo omo chini kaisa kotor manmung. Omoni bisingtwi songbidhanni manthai 2 tei 3 tei 4 dharani bisingtwi chwng Greater Tipraland naio, Bubagrani abono imang. O imangno hamjagwi Binapani o parani, o kamini 22 poribar, 22 ta nukhung, 59 jon voters oro tini phai manjak phaikha. Omo simiya, omo hai khlaiwi chini Tripura ha gwnangwi, TTADC amchai gwnangwi, jotono tabuk o jaga Bubagrani saklomo jotono phai manjak tongphaio. Obo belai khlai chini khaslang bwsao, tamo hwnwi ba chini jatino mwthangnani bagwi joto borokno bwkhao nangjak. Wng je bwkhao nang tongmani, thansa wng tongmani, thansa himlai tongmani, omono swbainani bagwi bising bising sorojontro choliwi tongo. Sabo sabo sorojontro khlai tong, chini dophani birudde chwng jotono saimano. Amoni bagwi joto Tripura hani TTADC elakani takhuk bukhukrok Tiprasa dophani thani chini kobokmung, jotono thansani phaising, jotono chini manthai, songbidhano tongmani manthai mannani phaising, Bubagrani yapri semani phaising chwng thansa khlaiwi, buini kok khnayawi, buini chukli sukjakmani o tongyawi, chwng thansa khlai chwng bachana nangnai, chini dophano mwthangnani bagwi. Tini o jorao i 22 family ni 59 jon voter je phai manjak phaikha, borokno chwng chini oroni Tipra Mothani wngwi tai YTF ni wngwi, tai WTF ni wngwi, oh, sorry, TWF ni wngwi, bebak je chini motha tongmani sikla, bwrwi, Tipra Mothani bebak bedek Tipra Motha jottono chwng tini borokno o Binapani kamio chwng lamsogo. Tai chwng yapri baksa, yapri thansa khlai himnani bagwi chwng jotono swmaibo tango. Aswkno. Puilano jotono no hani khani hamjakma tai kha kuphur chibai yapharo. Ang bumung wngkha Tonush Debbarma. Ani village hinkhe Krishnamoni Kobrapara, ani panchayat hinkhe Mahbubbari. Ang 70 bosor CPIM o khlai tongo. Ar khlaimani yagulo ang podo tongo. Ei je Mahbubbari branch secretary. Ang belai kheno khao khakchanggo tai tongthogo, tamni hinkhe omo hai leadership manmani bagwi. Karon ani 17 bosor career o abo hai leadership maya kho. Ang 2021 ni simi chaitokha, hai phano ang borokno sakha, hai phano kunu response maya. Aboni bagwi ang belai kheno kha duo, tai tini khe ang sak baithangno tini ang oro joining program tongo hinwi ang sak sakno ani sakno ang chini maya gwnang bubagrani thani ang yapharo. Ang jate chini dophani bagwi samung tangwi mannani bagwi chaitogwi tongo. Tai kha khlaio, bwskangni salobo ang je 17 bosor ani career o ang CPM sorkarno je babe somoi rwkha, ang ani thinango bo ang obo hai kheno chini Maharaja bubagrano ang jora rwmani hwnwi ang ani kha bai biswas khlaio. Tai chini kami tongnai tai chini joto leadership tai borok bo ano accept khlai hwnwi ang kha khlaio. Aboni bagwi kisasa kok sawino tinini joto phai manjaknai tai takhuk bukhuk ani se okra, ani se kusu, ani sak chalairokno ani khani hamjakma tai kha kuphur chibai yaphurwi jotono belai belai kheno hambai. Sari kaham. Nwng je phaimani, CPM party yakarwi phaimani, nini logi o sabo sabo tong, khorok bwswk? Actually to ani logi kebo kwrwi, ang saichungno phaio. Tamni hinkhe ang bui bai ang tongya, tamni hinkhe ang je digi kaham ang abono se ma naisiknai, tamni hinkhe future o naisigwi naimani bubagra simino chini o hayungno mwthangwi mannai hinwi ang uansugo. Aboni bagwi ang joto political tongthwng kwrwithwng ang abono naina thangwi ang abono care khlaiya. Ang Maharaja miya jemon babe je wngkha ang belai kheno bwkhao dukhu nango, tamni hinkhe ang je 2021 ni pore je ADC election wngwi paimani yagulo ang abo hai khe kwrwngkha, tamni hinkhe ang social media twi kwrwngwi tongo, naio, ang abo simi bini khobor naio, tei borokni je chini tabuk je ang joining rwkha abo borokni liya abo tabuk chini Tipra Mothani khobor rok mang ang nai tongo, chini kotogula minister chai thangkha agi CPM borokni, aborok bai ang care khailiya, ano call sol khlaiyo, meeting rogo phaidi hinwi ang borok bai kono respond rwliya borokno, tabuk khe call bo saliya, tabuk borok social media ni bisingwi nuknai tei saimannai ang je chini Madhobni wngwi ang khoroksa CPM ni samung tang tongmani borok abo hai khe kwmakha, abo borokno saimannai, tei borok a jorao ano sujuk rwliya ba sujuk rwkha, chwngbo khaimaliya, karon chini kwpal hamya. Tamni hinkhe tabuk hinkhe ang belai kheno khakchango tei tongthogo chini Maharajano manmani bagwi. Aswkno belai kheno hambai.